Marilah kita persilahkan kepada guru kita, yakni Mahmudin Ilsi. Waktu dan tempat dipersilahkan. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Terima kasih kepada pengatur acara yang telah memberikan waktu kepada ulun untuk membacakan daripada manaqib saya Muhammad Saman Al-Madani. Hadirin hadirat, yang pertama marilah kita bersyukur atas limpahan karunia nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Salawat dan salam tak lupa kita selalu hadirkan, selalu kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat dan para pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, pada malam ini kita hadir, kita duduk di masjid ini. Yang pertama, kita niat i'tikaf. Sahajaku i'tikaf di masjid ini sunat karena Allah Ta'ala. Yang kedua, mudah-mudahan pertemuan kita yang seperti ini dapat curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Tidaklah berkumpul suatu kaum, suatu masyarakat di masjidnya Allah, yatluna kitab Allah wa yatadarrasunahu. Mereka membaca kitab-kitab Allah dan mereka mempelajari kitab-kitab Allah, illa khaffathumul malaikah. Maka kecuali mereka semua yang hadir di tempat tersebut, khaffathumul malaikah, mereka akan diliputi oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, bukan hanya diliputi oleh para malaikat, wa ghasyiyatuhumur rahmah, mereka juga akan dihujani rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan itu saja, wa dzakarahumullahu biman indah. Orang-orang yang hadir itu akan disebut oleh Allah di hadapan para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Sipulan telah hadir, telah duduk di masjid. Mereka membaca, mendengarkan manaqib daripada manaqib oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita seberataan
yang hadir di sini dapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Segala hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena disebutkan barang siapa yang melazimkan membaca manaqib daripada Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani pada tiap-tiap tahun sekali berjamaah. Kita ini berjamaah, bersamaan. Dan membaca Al-Quran. Baca Al-Quran sudah. Bertahlil sudah. Belum. Kena bertahlil. Bersedekah sudah. Bersedekah sudah. Bawa nasi bersedekah. Nah. Sekedar kemampuannya, kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani, apalagi jika dikerjakan ketika bertepatan hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rizkinya yang halal. Mudah-mudahan rizki kita seberatan yang halal diluaskan oleh Allah. Mudah-mudahan Allah menyampaikan hajat kita seberataan. Yang belum kawin, nang belum babini, mudahan cepat babini. Amin. Nang belum balaki, mudahan cepat balaki. Nah, nang belum baisi anak, mudahan baisi anak. Nang sudah babini, mudahan itu haja. Nang baisi hutang, mudahan kawa melunasinya. Nah, nang garing, mudahan ampe garing. Amin. Nang panyakitan, mudahan ampih panyakitan. Nah, kita yang hadir di masjid ini seberataan akan dapat curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada yang perlu kita perhatikan bahwa ketika dibaca manaqib oleh Allah, ketika dibaca riwayat-riwayat para wali-wali Allah, maka Allah akan menurunkan beberapa rahmat atas orang yang membaca. Dan orang yang hadir mandangarakan. Orang yang hadir mandangarakan. Jadi ibu-ibu di belakang nang bapak pandiraan, disatop dulu papandirannya, nang bagi kisahan, bakisah laki, bakisah anak, bakisah macam-macam. Nah, itu disatop dulu. Karena namun sudah di luar masjid, sudah ampih kita babacaan manaqib oleh Allah, silahkan bapak pandiran, kada jadi masalah. Di stop dulu supaya apa? Kita dapat rahmat, kita dapat curahan rahmat dari Allah. Karena yang kita kisahkan ini adalah kisahnya para wali-wali Allah. Kita kadang mengisahkan artis. Kalau ada orang nambah kisah artis, silahkan biar bapandir, kada jadi masalah. Ada orang berkisah main bola, pian bapandir, kada jadi masalah. Ada orang berkisah gawian, pian bapandir, kada jadi masalah. Tapi kalau ketika dibacakan manaqib oleh Allah, maka kita stop dulu bapak pandiran. Artinya apa? Supaya kita dapat rahmat dari Allah. Karena syarat orang yang dapat dari rahmat Allah ketika dibacakan manaqib oleh Allah adalah orang yang hadir mendengarkan. Mun kada kau hadir mendengarkan, guring kada apa-apa juga. Guring. Aku aja kada kau mendengar, guring aja. Asal jangan bapandiran. Nah, kada jadi masalah. Jadi mudah-mudahan kita seberataan dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati Allah, kita kada lawas. Palingan berapa? Oh, Ustaz. Walapa. Ustaz. Insyaallah kita doakan beliau mudah-mudahan sehat badan, murah rezeki, panjang umur dan diberkahi selalu, amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maksud dan tujuan kita
dari memperingati haul daripada seorang wali Allah adalah untuk meniru apa-apa yang mereka lakukan, untuk meniru apa-apa yang mereka gawi, untuk meniru apa-apa yang mereka kerjakan. Karena apa yang dikerjakan oleh para wali Allah, karena apa yang dikerjakan oleh para aulia Allah, la yakun illa khairan, tidaklah kecuali adalah sesuatu yang sangat baik. Alladzina amanu, orang wali itu adalah alladzina amanu, orang-orang yang beriman, wa kanu yattaqun, dan mereka adalah orang-orang yang bertakwa. Kalau kita kadakawa menggawi semua apa yang dikerjakan oleh para wali Allah, karena para wali Allah itu amalannya luar biasa. Kalau kita kadakawa menggawi seberataan apa yang dilakukan oleh para wali Allah, paling kada ada nang kita gawi, ada nang kita sangu bawa bulik, nang kita gawi kawa kita amalakan. Nah, oleh karena itu Syekh Abdul Qadir Jailani, seorang wali Allah Subhanahu wa taala, beliau berpesan kepada kita. Ujar beliau, la budda likulli mu'minin fi sairi ahwali min salasin. La budda, tidak boleh tidak, harus dilakukan oleh seorang mukmin dalam setiap keadaannya, baik keadaan gembira ataupun keadaan susah, baik dalam keadaan sehat ataupun sakit, dalam keadaan berada ataupun tidak berada, kaya miskin. Ini tiga yang harus kita gawi, yang harus kita kerjakan. Yang pertama, amrun yamtasiluhu, perintah yang dijunjung oleh orang mukmin. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan, melakukan ibadah haji bagi yang mampu, berzakat. Maka orang yang hebat adalah orang yang dalam beribadah mereka merasa nyaman, merasa tenang, merasa mesra dengan Allah. Makanya Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau selama 40 tahun setiap malam khatam Al-Quran sekali khatam. Kita khatam Al-Quran Ramadan, menunggu Ramadan hanya khatam, itu pun gak ada habis-habis. Ramadan sudah habis, Al-Quran kita masih alif lam mim. Ada juga nang kadang baca Al-Quran sama sekali. Ini orang wali Allah, mereka mesra dengan Allah, mereka ibadahnya luar biasa. Paling kada kita perintah yang Allah perintahkan kepada kita, sembahyang jangan sampai ketinggalan, sembahyang 5 waktu jangan sampai kada digawi. Itu kainah nang akan dihisab oleh Allah adalah tentang salat. Yang kedua, wa nahyun yajtanibu, larangan yang harus ditinggalkan. Meninggalkan larangan, menggawi perintah, maka meninggalkan larangan itu di dalam kitab Nasa'iul Ibad itu lebih ngalih daripada menggawi perintah. Meninggalkan larangan itu lebih ngalih daripada menggawi perintah. Kalau menggawi perintah kita nyaman, tapi kalau meninggalkan larangan kita terkadang ngalih menggawi, tapi tetap harus kita tinggalkan. Allah Subhanahu wa taala melarang kita jangan menguyai orang, jangan menggibah orang, menjaga mulut. Jar orang, tuan guru, orang nang katuju menyambati orang itu
yang menyambati aib orang itu lalakian. Napa jadi lalakian? Amun bibini itu sudah ada gawiannya. Sudah bawaannya sudah. Nah, tapi di sini insyaallah kadadalah. Kadada nang. Nah, diren dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita itu terkadang menyambati orang, kita itu lebih parah daripada orang yang kita sambati. Kawan bapanau hanyar seminggu disambati sudah saurang bakurap satahun. Kedahiran-hiran kawan bapanau sedikit timbul lalu disambat-sambati. Nah, kita ini katuju menyambati aib orang. Kita ini katuju menyambati aib orang. Makanya juga meninggalkan larangan itu harus dengan ikhlas. Yang ngarannya ikhlas itu memang alih, tapi harus kita coba. Jadi ada kisah di kampung itu ada orang sugih. Orang sugih ini sidin setiap bulan memberi orang kampung beras sakarung duit 200.000. Adalah di sinilah. Adalah yang dapat saya kurang beras sakarung duit 200.000. Di kampung itu kada kurang daripada 200 orang. Pada suatu hari sidin meninggal, innalillah. Akhirnya orang kampung nih yang 200 orang nih datangan melayat ke rumah sidin. Kenapa? Karena sidin ini orang baik. Sidin ini orang pemurah. Orang nang katuju memberi. Maka habis itu nang anak ujar nang anak, orang kampung seberataan, pian besok kami undang untuk membacakan Yasin tahlil untuk arwah abah kami. Nah, akhirnya apa? Datangan malamnya. Datangan 200 orang tadi. Datangan seberataan. Karena sidin orang baik. Dan orang-orang yang datang, sebagian orang datang tadi sudah di dalam hati ini pacangan nyaman makanannya. Orang sugih bisa daging atau apa nang nyaman? Hah? Nang ada pokoknya nyaman tuh Bang sudah makanannya. Ayam kremes apa lagi? Nyaman. Sekali malam pertama baca Yasin, baca tahlil, nang anak berdiri. Ujar nang anak, wahai jamaah seberataan, mohon maaf, kami kadakawa mahidangakan makanan malam ini. Nah, akhirnya padahal sudah bahasa dia kada makan. Ada nang basangu plastik, atau bulik plastiknya. Akhirnya bulik itu baku kuyaan. Ujar nang saikung, oh, nang abah pemurah, nang abah katuju basadakah, nang anak pamalar. Amun itu malam esok kita jangan datangan, karena kada ada makanannya. Ujar nang kawan pulang, esok kita datangan pulang. Mungkin sidin kada sempat bamasak, kada sempat menyediakan makanan. Apa? Mungkin besok dua makanannya. Sabuting membawa bulik, sabuting makan di situ. Nyaman. Akhirnya datangan pulang. Malam kedua datangan. Ujar nang anak, wahai para jamaah, mohon maaf, kami ucapkan terima kasih sudah datang batahlil baca Yasin, tapi malam ini kami kada kawa mahidangakan makanan. Nah, bertambah pulangan. Jarang saikong kita malam esok berpikir pulang. Kepacangan kada datang. Ini kada ikhlas sudah. Kada ikhlas sudah. Nang dicari itu makanannya. Mencari makanannya aja. Kada ikhlas sudah. Makanannya aja nang dituju. Ujar nang kawan, ayo ha, datangi pulang. Itu bakurang terus. Malam pertama sudah banyak, malam kedua bakurang, malam ketiga bakurang.
malam keempat bakurang, bakurang terus. Malam keenam bakurang, malam ketujuh tinggal 20 orang. 20 aja nih hitung mulai. 20 ini orang nang kada menyambat apa-apa. Ini bakurang terus yang tadi. Menyambati pamalar, menyambati ini macam-macam. Sekalinya nang 20 tadi bapandir. Ujar nang 20 tadi, wahai tuan rumah, kami mewakili daripada orang kampung yang 200, mohon maaf mereka kada kawa datang. Padahal dasar basilah kada datang. Nah, ujar nang 20 perwakilan tadi kami hendak bulikan sudah. Ujar tuan rumah, hadangi dulu setumat. Hadangi dulu. Sekalinya tuan rumah menyediakan makanan nang cukup sagan 200 orang. Lalu hibah kai kantongan. Ujar tuan rumah, kada apa-apa, makan aja. Sisanya bawa bulik. Berarti ganal kantongan tadi membawa. Yang makanan sagan 200 dimakan orang 20. Buah sagan 200 bagi 20 orang hibak kantongan. Sekalinya ujar tuan rumah masuk ke dalam, hadangi dulu setumat. Sekalinya tuan rumah mengeluarkan duit sing banyakan duitnya. Nah, ujar tuan rumah, ini amplop sagan 200 orang, tapi yang hadir 20 orangnya aku bagi seberataan. Nah, mun saikung dapat 10 amplop, saikung dapat 1 juta, berapa? 10 juta. Untung tulak tadi ganal membawa kantong. Ulun ganal membawa kantong nah. Sekalinya apa? Hendak bulikan. Ujar tuan rumah, hadangi dulu. Kenapa aku ini kada memberi makani buhan pian seberataan? Malam pertama kada dimakani, malam kedua kada dimakani, malam ketiga kada dimakani, malam keempat kada dimakani, malam ketujuh hanya dimakani. Ini adalah wasiat Abah. Ujar Abah, ini wasiat aku hendak mengetahui orang nang bujur ikhlas. Orang-orang nang bujur ikhlas itu 20 aja. Nang kada nang kada apa? Kada bulik. Jadi amun pian bulik dari tempat sini kada dapat makanan, kada jadi masalah. Amun dapat makanan, alhamdulillah. Amun kada dapat makanan, innalillah, jangan. Di majelis manapun kita hadir di tempat itu, kalau kada dapat makanan jangan menggerunum. Aku juga kada dapat makanan, menggerunum. Kada dapat roti, menggerunum. Kada dapat apa lagi? Nah, ini kita belajar ikhlas. Para wali-wali Allah, mereka adalah orang-orang yang ikhlas. Dirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, jadi yang pertama adalah amrun yamtasiluh. Yang kedua nahyun yajtanibuh. Yang ketiga wa qadarun yarda bihi. Wa qadarun yarda bihi, qadar, takdir yang dia reda dengan takdir tersebut. Kalau qadarun itu ngarannya takdir. Kalau kidrun bahasa Arabnya rinjing. Jadi hati-hati. Kalau qadarun itu takdir. Kalau kidrun rinjing. Kalau kadir itu lakinya ijum. Kadir apa doyok ya kan? Kadir siapa lagi? Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini 3 perkara harus kita pegang. Perintah Allah kita kerjakan. Larangan Allah kita tinggalkan. Takdir Allah yang diberikan kepada kita terima. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali membaca daripada manaqib Syekh Muhammad Samman Al-Madani. Di antara daripada manaqib Syekh Muhammad Samman Al-Madani, beliau adalah orang yang tabiatnya sangat luar biasa. Yang kelakuan beliau, yang akhlaknya beliau sangat luar biasa. Beliau ketujuh, beliau senang kasih sayang kepada orang yang talibul ilim, kasih sayang kepada orang yang menuntut ilmu. Maka kalau kita ada baisi kelebihan duit,
Kalau kita ada baisi kelebihan uang, maka di antara sedekah yang afdal, di antara sedekah yang afdal, di antara sedekah yang utama adalah memberi duit, memberi sedekah kepada talibul ilm, orang nang belajar. Apalagi orang nang melajari, makinnya kepada orang nang belajar aja afdal, apalagi kepada orang nang melajari juga afdal. Nah, bersedekah, bahkan sedekah ini adalah gawiannya para wali Allah. Syekh Muhammad Saman Al-Madani, beliau ketika diberikan sedekah, maka beliau ketika diberikan hadiah, lain sedekah, diberikan hadiah, beliau di rumah itu kada sampai bagana, maka beliau beriakan pulang lawan orang lain. Maka salah satu ciri daripada wali-wali Allah adalah mereka adalah orang yang pemurah. Orang yang pemurah, orang yang ketujuh bersedekah. Maka kita umpati gawiannya para wali Allah, mereka ketujuh bersedekah. Ketujuh bersedekah. Nah, dan sedekah ini ada yang zahir, ada yang sir, ada sedekah yang nampak, ada sedekah yang rahasia. Disebutkan dalam sebuah riwayat, sadaqatus sir tudfi'u ghadabar rabb. Sedekah secara rahasia akan memadamkan kemarahan Allah. Makanya para orang-orang bahari, orang-orang dulu, mereka bersedekah bukan hanya secara zahir, tapi juga mereka bersedekah secara rahasia. Kayak apa cara kita bersedekah dengan rahasia? Orang nang kita beri kada tahu pada kita nang memberi. Makanya orang-orang dahulu mereka bersedekah dengan orang yang buta, dengan orang nang kada melihat supaya kada tahu siapa nang memberi. Ada orang guring diandaki duit di sana, ada orang duduk diandaki duit di kantongnya, ada orang fakir miskin lewat di jalan itu diandaki duitnya di situ. Nah, maka sedekah secara rahasia tudfi'u ghadabar rabbi, akan memadamkan kemarahan Allah. Misalnya caranya kayak apa kita bersedekah secara rahasia? Bisa dengan disambat ngaran kita, berarti secara terang-terangan. Telah kami terima sedekah dari Haji Adul sebanyak 2 juta. Mudah-mudahan sidin panjang umur, sehat badan, murah rezeki. Kami terima sedekah sebanyak 5 juta dari hamba Allah sebanyak 10 juta. Mudah-mudahan sidin panjang umur, sehat dan murah rezeki. Itu rahasia. Tapi jangan disambar-sambat. Berkisah lawan kawan, tahulah siapa nang hamba Allah tuh, seorang nih bang. Itu kada jadi rahasia. Nah, ini sedekah secara rahasia. Kita bantu orang-orang yang memerlukan. Bahkan sedekah setiap hari itu juga perlu kita gawi. Usahakan setiap hari kawa bersedekah. Setiap hari kawa bersedekah. Kenapa setiap hari kita diusahakan bersedekah? Maumpati gawian para wali Allah. Maumpati gawian para wali Allah. Kenapa? Setiap hari Allah turunkan 2 orang malaikat. Allah turunkan 2 orang malaikat. Malaikat nang pertama mendoakan, ya Allah, jadikan bangkrut orang nang menahan hartanya. Orang nang menahan hartanya kada mau bersedekah, bangkrutakan, rugiakan. Walaupun banyak baisi duit, tapi kada nyaman. Banyak baisi duit, kada merasa tenang, karena kada mau bersedekah. Ujar malaikat yang satunya, Allahumma ajil limunfikin talafan. Ya Allah, riwayat gitulah dingin. Ya Allah, gantikan, segerakan bagi orang yang bersedekah. Bagi orang yang bersedekah, ganti nang lebih baik.
segerakan. Ini doa dari malaikat. Doa dari malaikat itu pasti kabul, pasti diterima. Maka caranya kayak apa? Kita bersedekah setiap hari. Karena kalau sudah diandak di rumah, ulah akan celengan. Mun kada dikelola kita nang maulah seorang. Karena kalau sudah sebulan julung ke majelis taklim, Ustaz Ubaidillah bisa aja kalau sediakan kaleng di rumah masing-masing. Amulah seorang. Karena kalau sudah seminggu sebulan, siap aja Ustaz lah menerimakan. Siap aja menerimakan. Kalau misalnya sebulan dapat 30.000 kali orang 100 berapa? Berapa? 3 juta. Sehari 1.000. Mun sehari 1.000 berapa? Sehari 1.000, 30 hari 30.000. Nah, ini kita supaya mengamalkan sedekah setiap hari. Ada orang datang kepada Muallim Masrani di Tapus. Beliau datang minta amalan. Orang ini orang minta amalan. Orangnya berjualan kada tapi payu. Badagang yang tadi baisi toko sebuahannya. Jasidin amalkan bersedekah setiap hari. Berkat mengamalkan itu baisi toko 2 buah. Yang tadi baisi mobil sebuah, supir baisi mobil sebuah, itu gin motor orang. Berkat sidin bersedekah setiap hari dapat mobil seorang. Yang tadinya belum berbini bersedekah, niat segan berbini, akhirnya dapat. Nang tadi sudah berbini, berkat bersedekah, bininya tetap aja kada bertambah. Jangan jualan niat. Niat bersedekah hendak apa? Menambahi. Nah, ini bersedekah, mudah-mudahan kita kau mengamalkan. Bersedekah amalan para wali-wali Allah. Mereka mengamalkan hadis Rasulullah tersebut, maka kita juga paling kada kawa mengamalkan. Mun kada kawa 1.000, 2.000, salah lah. Mun kada kawa banyak sedikit. Kada kawa sedikit banyak. Kada kawa banyak sedikit, kada kawa banyak sedikit. Nah, intinya berapakah? 200 aja sehari aja. 200 rupiah masih ada lah. 200, 300, 500 rupiah. Kada apa-apa, kada jadi masalah. Karena kita dapat doa dari malaikat. Diri dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sadangah leh. Sadangah leh. Ya kalau kalawasan ikhlas saya. Diri dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Banyak sekali ini amalan para wali-wali Allah. Bahkan mereka para wali-wali Allah, mereka zikir siang dan malam. Mereka selalu zikir kepada Allah siang dan malam. Bahkan pernah kita membaca berarti menyuruh ampihan. Demikianlah yang dapat ulun sampaikan. Teruslah. Sedikit lagi. Luaya. Jadi kita ini seberataan harus ada supaya kita itu jaminan supaya jangan masuk neraka. Kita ini seberataan pasti kada pun masuk neraka. Tapi ada gawian ulama-ulama sufi, ulama-ulama tasawuf, mereka menganjurkan siapa yang membaca zikir, siapa yang membaca zikir 70.000, siapa yang membaca zikir 70.000 kali, maka orang tersebut akan dibebaskan oleh Allah dari neraka dengan izin Allah. Kawalah membaca 70.000. Ulama tasawuf mereka menggawi ini secara turun-temurun. Dan itu bukan hanya membaca sagan sidin, bahkan bisa dihadiahkan kepada orang lain. Misalnya pian membaca zikir 70.000, kemudian pian hadiahkan lawan mama pian, itu sama juga.
Kenapa jadi demikian? Karena ada seorang pemuda yang ahli kasab ini bisa melihat sesuatu yang gaib. Pada saat itu meninggal orang tuanya, ketika meninggal ibunya, ketika meninggal mamanya, baku ciak menangis kemudian pingsan. Ditakuni oleh orang, kenapa jadi menangis, baku ciak dan pingsan? Ujar nang pemuda tadi, aku melihat keadaan ibuku yang sedang dimazab, sedang dimasukkan ke dalam neraka. Lalu ulama sufi yang hadir tersebut, yang hadir di tempat itu, Jasidin, nih aku ada membaca zikir sebanyak 70.000 kali. Membaca zikir sebanyak 70.000 kali, ini sebetulnya zikir tersebut aku sagan basangu kaina supaya dibebaskan daripada neraka. Tapi Jasidin, ini kuhadiahkan kepada kuitannya. Maka belum lagi lengkap Sidin membaca tersebut, menghadiahkan tersebut, si pemuda tadi takurihing tersenyum. Kenapa? Karena melihat orang tuanya sedang dibebaskan. Maka apabila kita berzikir 70.000 kita hadiahkan kepada si fulan, maka dapat juga. Kita mungkin berzikir 70.000 kada kawalah 1.000 gin, sudah liot sudah mecek HP tahan aja sejam kada liot. Tapi kalau berzikir 70.000 liot kada mampu. Boleh kita berzikir digabungkan. Si 100, si 100, si 100, si 100, 200, orangnya berapa? Dikalikan 70.000, hadiahkan kepada si fulan. Hadiahkan kepada si fulan. Maka itu termasuk daripada amalan supaya kita dibebaskan daripada neraka dengan izin Allah. Dirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita seberataan dapat curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita seberataan dapat dikabulkan hajat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kampung kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki, dikabulkan segala hajat dunia dan hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kalau ada kesalahan keilapan tolong dibuka minta kemaafan. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.